niks mier kwiet. Ik waas 15 jaor, man, toen ik dat leedje maakde. Ik had nog noeit ein leedje gemaak, zo ongeveer. Ik dach, dat is prima, wits se waal. Verloerende klokke. Dat is ein bietje water en veur. Ederein is ein bietje gespanne en snel op de tiene getrap. En we mótte beginne, want ik haal 't nimmer oet. Nou ja, en dan waer ik weer veur lul gezat, hè? Wie, heb ik dich veur lul gezat, hè? Ja. Ja, ik vond 't waal ein bietje. Altied met de vent. 't Is ech ein hitkanon gewaes. De lètste kier vastelaovend. Hiel, hiel jaomer. As ik in Venlo waas gebleve, had 't ouch gans anders oetgezeen. Zeker, dan, tenminste veur mich zeker, want, maar dan hadde we ouch al noe op ein hiel ander punt gestaon. Ja, maar 't is ouch gein verwiet of zo, hè? Nee, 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 nee. Ik bedoel, 't is good dat we 't maar... De waeg weurt lang, haje en bedank. Dus ik neem 't d'r noe maar. Ja, ik dink ik waal dat ik 't gaon misse. Hey, bin ik groet gewore. Ik bin nog zo ontzettend väöl van plan.